איז דא צעטלען פון א אינגערמאן, א היימישע אינגערמאן, א אינגערמאן, די צעטלען דאס איז פון בעלינסאן, די אינגערמאן האט סוף סיוון זיך נישט גוט געפילט, מען האט אים געהייסן גלייך מאכן בדיקות טעסטן, ער האט אנגעהויבן צו מאכן די טעסטן, דא איז די נומער איינס, מען האט אים געשיקט גלייך מאכן די טעסטן, האט אויסגעמעקט די נאמען דא פארשטייט זיך, האט ער אויסגעמעקט, און נומער צוויי איז דא צוריק געקומען, די אייבישטער זאל אפהיטן לא עלינו חיובי, מען האט אויסגעטראפן די בלוט יענעם פעקל, מעשה מן המחלה שטייט דא קלארע ווערטער די אייבישטער זאל אפהיטן, און מען האט אים געשיקט גוזמן להמשך טיפול בהקדם, גלייך קומען אין אנקאלאגיע אין דאווידאף אין בעלינסאן, דאס איז נומער צוויי, דאס איז דאס איז אנגעקומען אנהייב אב. די אינגערמאן איז ווייטער אריבער געגאנגען בדיקות און גענומען א פריוואט דאקטער דארטן אין בעלינסאן אין אנקאלאגיע, נומער דריי שטייט דא אויכעט שארף חיובי אז דאס איז לא עלינו מ'האט געטראפן אז דאס איז דעם פעקל האט ער בלוט אויף אלע אראבער און ער שרייבט אים דארטן וואס די תשובות מעבדה איז געווען און די אייבישטער זאל אפהיטן ער זאל שנעל קומען די אינגערמאן האט געהאט דארטן א פריוואט דאקטער גענומען א פריוואט דאקטער און ער איז געזעצן מיט אים ס'איז געווארן דעמאלטס שוין ערב ראש חודש אלול פון די אלע בדיקות האט ער אים געזאגט הער זיך איין ווען ס'איז דא חודש אלול, ראש השנה יום כיפור, איך וויל דאס אלץ, מען האט געדארפט, מען האט געהייסן אנהייבן די טיפולים אין אנקאלאגיע, די טעראפיסטן, האט ער האט ער געזאגט ער וויל נאך יום כיפור, ס'איז היינט ס'איז זמנים פון תפילות ער וויל זיך אויסבעטן, דער דאקטער האט אים נישט פארשטאנען, ער איז געזעצן, האט אים שוין, דורך געגאנגען אויף נאך יום כיפור. רבותי דאס איז נומער פיר, דא שטייט שלילי, דאס איז די בדיקות וואס איז געווען נאך יום הקדוש, שלילי, נישט נאך יום הקדוש נאך שמחת תורה האט מען עס געמאכט, שלילי צוריק געקומען, לסיכום אין עדות מעבדתית למחלה, ס'איז נישטא קיין שום עדות אויף די מחלה, און די המשך טיפול לא מ'האט אים גלייך אהיים געשיקט, אלץ אהיים געשיקט צו פומביות און אלעס. נו ווי, איר האט א פשט אויף דעם? ס'איז דא א פשט אויף דעם? דא איין פשט א פשוטע אינגערמאן, ער האט די שאלת איז ביי אונז אין די הענט, דער רבוש"ע האט דיר געגעבן, גייסט יעצט זאגן שלש עשרה מידות, איז אן וויסן דיינע צעטלען וואס דו קענסט מאכן אין דעם טאג. ווי די בעלי מוסר זאגן אז ס'איז געווען די דאקטוירים מאכן דאך ניסויים, די ניסויים מאכט מען אויף בעלי חיים, אז מ'נעמט ארויס פון זיי איברים אזוי לערנט מען זיך, מ'לערנט זיך אויף בעלי חיים, אבער מ'לערנט זיך אויף בעלי חיים נאר, מ'קען ארויסנעמען איברים פון זיי זיך צו לערנען נאר ווען זיי זענען לעבעדיג, פון טויטע בעלי חיים ארבעט עס נישט. און די לייב איז געוואר געווארן אמאל אז מען וויל פון אים נעמען איברים זיך צו לערנען, וויל נעמען פון אים איברים, ס'איז אים געווארן טונקל אין די אויגן, וואס מען גייט נעמען איברים, מען גייט ארויסנעמען איברים, איז ער געלאפן צום פיקס, צום שועל, בעטן גיב מיר עפעס א עצה וואס טוט מען, האט די שועל געזאגט איך האב פאר דיר א פשוטע עצה, זיי נעמען דאך ארויס איברים נאר פון לעבעדיגע בעלי חיים, טויטע בעלי חיים רירן זיך נישט, רירן זיי נישט אן, מאך זיך פאר א טויטער. פאסט אפאר טעג, עס ליגן אויף דער ערד ווי א טויטער, ווען זיי זעען ס'איז א טויטער רירן זיי דיר נישט אן, האט אים געפאלגט די לייב, געפאסט אפאר טעג, ער געלעגן ביי א טויטער, די דאקטוירים קומען אריין, זיי זעען ליגט דא א טויטע לייב, האבן זיי געלאזט אפן די טויער, א טויטע לייב, האבן זיי געלאזט אפן די טיר, זיי גייען אריין און די לייב הערט אזוי ווי די דאקטוירים זאגן ס'איז א טויטע לייב, אבער אפשר ציינער פון א טויטע לייב אפשר אויך כדאי, און בקיצור גענומען א צוואנג, מ'האט ארויסגענומען אלע ציינער. ער איז געשוויגן מיט כוחות פון א לייב איז ער געשוויגן ווייל ער האט דאך געוויסט ער טאר נישט ער דארף יעצט שפילן א טויטער ער דארף יעצט שפילן ווי א טויטער שפעטער הערט ער ווי דאקטוירים זאגן וואס איז מיט די אויערן אפשר די אויערן אויך כדאי אראפצונעמען אויערן אויך האט ער גענומען א מעסער האט ביידע אויערן אראפגעשניטן און ער איז געשוויגן מיט כוחות פון א לייב שפעטער הערט ער וויאזוי הערט ער ווייס איך נישט ער האט דאך שוין נישט קיין אויערן אבער ער האט געהערט שפעטער ווי זיי זאגן דארטן א וואס איז מיט די לעבער די לעבער נישט די לעבער, וואוי, האט געהערט די לעבער ווילן זיי טשעפען, לעבער איז דאך א דבר שהנשמה תלויה בו, האט זיך געגעבן א הייב אויף האט געזען די טויער איז אפען, האט ער געגעבן א אנטלויף און האט געהארגעט די צוויי שומרים ביי די טיר, און אנטלאפן און געלאפן אין וואלד, ער איז געלאפן צו זיינע חברים אין וואלד, פרעגן די חברים פון ווי קומסטו? האט ער אנגעהויבן צו וויינען, וואס האב איך מיין שכל, די טיר איז געווען אפען, די טויער איז געווען אפען, איך האב דאך געקענט. איך, וואס האב איך זיך געלאזט רייסן די אויערן מיט די ציינער, די טיר איז געווען אפן, כ'האב געקענט אנטלויפן, וואס האב איך געדארפט, וואס האב איך געלאזט זיך רייסן די אויערן מיט די ציינער אפשניידן, גיב א קוק איך האב שוין נישט די אויערן מיט די ציינער לא עלינו. און זאגן בעלי מוסר, וויפיל מ'האט געשניטן א גאנץ יאר ווייסטו דאך, אבער יעצט איז דאך אלע טירן אפן, קענסט דאך יעצט אלץ, לאז נישט מ'זאל רייסן, נאר זאל קומען א געזונט פרייליך יאר און זוכה זיין צו א כתיבה וחתימה טובה, שבת שלום ומבורך, א פרייליכע שבת.